Тахана вай бусулба нахе, вай махкахь болуш болчаьргий, ца кхеташ болчаьргий, дӀахезаш болчаьргий кхайкхам бу-кх вай хӀокху къамеле ладогӀий, самавахьара, самадовлахьара. Телефонаш чохь даккхийрий зуламаш ду, даккхийрий питанаш ду, кхуьуш болуш болу кӀентий, кегий нах, 13, 14, 15 шо, 16 шо, 17 шо, цу замангахь долуш долу зудабераш, оцу шайн телефонаш чохь болх беш долу берий, доьзалий довладахьара аша. Уьш хьаьнца связанный бу хьовсахьара шу, цара еш йолу перепискаш хьовсахьара шу. ХӀара къам хӀаллакдан семейный институт йохо езаш. Нохчалла йоха ма йиннехьа, вай бусулбаналла, вай дин шадерг вай доьхна дӀадер долуш ду. ХӀара вай нохчийн къам майра а долуш бусулба къам ду яра. Бусулба дин тӀехӀоьттина, летта лийр долуш къам ду хӀара. Цундела бусулба дин, тӀаккха, дуьхьал болх беш хила болуш болчу оцу иблис тобанна, сатанизм яржочарна, хӀокху дуьнен чохь, хӀокху заман чохь нохчийн къомалла царна ца дезаш къам дац. Шайх Яхьъя ал-ГӀавсани вай хӀусаме кхайкхинчу заман чохь, кетӀахь неӀарехьа, дуьхьала а ваьлла ша тӀе а лаьцчи, тӀаккха кетӀа а ваьлла ша новкъа а ваьккхичи, цо хӀун боху? Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш ду-кх шуьгахь деш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьаша кетӀа а волий, арахь неӀарехь тӀелоцура хьуна цо, чуваллалц ца Ӏара хьуна и.